Yexus Khetos tau hlub peb lawm. Peb mus tau tas Yexus Khetos hlub peb li cas, ces nws xav kom peb hlub yus tus txij tus nkawm puv tshoj no. Puas muaj neeg cov keeb tuag theej? Puas muaj? Puas tag? Lub 12 hli tas no kuv coj kuv tus nam tsev nrug kuv mus ua Vajtswv hauj lwm rau yav qaum teb. Ces wb tawm tim tshav nrab nrauj lug, ces rau qhov muaj ib txuj kev luj luj yom, ces tawm ntawm tshav nrab nrauj lug ces wb yuav tsum hla kev mus sab tid wb mam li nteg tsheb. Ces wb hla kev mas rau qhov nroog luj mas tsheb coob ne yom, peb cov mus kawm Vajtswv txoj lus nram nroog peb yeej paub yom, tsheb coob coob no na. Ces kuv tus nam tsev, koj nam, tsheb tuaj tod tuaj ces kuv tuaj pem no kuv thaiv koj. Yog tsheb dhau, yog tsheb pluav kuv no los tsis pluav koj, ces kuv thaiv koj. Dhau plaws sab tid ces cov tsheb rov qab tuaj tod tuaj ces kuv tig phab pem kuv tas koj nam, kuv tuaj phab no, es tsheb tuaj pluav kuv ces thov kom txhob pluav koj, es kuv mam li yog tug kws tig thaiv koj. Qhov no puas yog tas yus muaj peev xwm tuag theej tshoj na? Tab sis mas yus lam has li xwb os. Yog tsheb tuaj tas mas kawg tsis li lawm. Tab sis tsis ntev tas lus no muaj ib yawm xib hwb nyob rau teb chaws Amelikas, mas nws tus nam tsev tau mob raum, ces muaj ib lub raum tsis zoo lawm. Ces pog Yaj Kws Tshuaj tas yog koj tus nam tsev no lub raum tsis zoo lawm mas nws yuav ua tsis tau hauj lwm, nws yuav nyob tsis ntev. Ces tus xib hwb ntawd nws zoo sab muab nws ib lub raum coj mus hloov nws tus nam tsev lub raum, es kom tus nam tsev ntawd rov muaj zus tuaj. Qhov no puas yog theej tshoj? Peb puas hlub peb tus nam tsev rug qeb no? Peb puas hlub peb tus txiv tsev rug qeb no? Puas tag? Has tas tas kuv sab tuaj lawm. Peb cov txiv neej yawg Hmoob mas feem tau mas peb has lo lus no xwb os. Koj tas kuv tsis hlub koj es tsheej pab me nyuam no nej yog leej twg li? Puas yog li ntawd? Kuv muaj ib tug txiv laus nyob pem qaum teb mas ob nam txiv mas ua rog taag le xwb. Ua rog taag le xwb, sib ntaus sib tua taag le. Muaj ib thaum ces nws tua npua nws caw kuv quas puj wb moog rau nws noj. Ces nws tas, Ob, txiv hluas lauj, koj tuaj tsum ces tsis muaj ib yam dab tsi, tua ib tug npua rau koj noj, seb koj yuav has li caag rau kuv lauj. Ces kuv tas, Txiv laus, kuv tsis muaj dab tsi os, tab sis thov Vajtswv foom koob hmoov rau nam laus mej kom mej sib sib hlub na, es tsis txhob muaj kev ua ruv ua rog lawm. Txiv hluas, yeej sib hlub kawg mas, tsis sib hlub ces yeej tsis muaj tej niag pab me nyuam no na. Peb yog txiv neej yog feem ntau peb has li ntawd xwb. Tab sis qhov uas peb hlub peb tus txij tus nkawm tsis yog tsheej niag pab me nyuam ntawd thiaj li hlub no na. Qhov ntawd yog Vajtswv lo lus cog tseg kom peb lug ua txij ua nkawm yuav tsum muaj tub muaj ki, mus muaj vam thoob plaws lub ntiaj teb no. Puas yog? Xav kom peb cov txiv tsev ncu zoo zoo na, hab peb cov nam tsev ib yam nkaus. Yog li ntawd hnub no kuv coj peb lug kawm Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Yauhas tshooj 13 nqe 34 no mas nws muaj peb kauj ruam rau peb. Kauj ruam thib ib has tas txij nkawm sim kaum. Kauj ruam thib ob has tas txij nkawm sim hlub. Kauj ruam thib peb has tas txij nkawm sim hwm. Lub ntsab lus luj uas peb kawm hnub no mas has tas txij nkawm lub neej sim hlub. Yuav ua cas peb txhaj ua tau ib lub neej txij nkawm kawm sim hlub tau? Yuav li cas? Peb yuav lug saib lub thib ib, kauj ruam thib ib has tas txij nkawm sim kaum. Qhov kom peb yuav ua tau ib lub neej kws txij nkawm sim hlub yuav tsum yog peb lug sim kaum mas peb thiaj li ua tau lub neej txij nkawm sim hlub. Naj nub li no kuv kuj coob leej ntau tug, qhov kws puab tsis muaj txuj kev sim hlub vim puab tsis muaj txuj kev sim kaum. Nyob rau kauj ruam thib ib no nws muaj peb yam kws peb yuav lug kawm. Yam thib ib, sib nkaag sab. Thaum kws peb lug ua txij ua nkawm peb lug sim kaum ntawd mas peb yuav tsum sib nkaag sab mas peb lub neej ua txij ua nkawm tshaj li yuav moog tau. Kuv xav noog peb tas peb puas nkaag sab rua peb tus txij nkawm li? Peb puas nkaag sab? Puas nkaag sab zoo? Kuv mas kuv yeej nkaag sab rau kuv tus nam tsev os. Kuv paub tas nws nyam noj yam dab tsi, nws nyam hnav yam khaub dluav dab tsi, nws nyam plev yam khaub peb dab tsi. Vim li cas kuv tshaj paub? Vim kuv yog tus kws yuav rau nws ne, ces kuv yeej paub puas yog? Nws xav kom kuv ua li cas rau nws? Qhov no yog txuj kev tsis nkag siab. Peb ua txwj ua nkawm peb yuav tsis nkag siab li, peb ua cas sib hlub tau lawm? Koj yuav tsum nkag siab tas koj tus nam tsev theem tsum kom koj ua dab tsi. Koj tus nam tsev yuav tsum nkag siab tas koj tus txiv tsev theem tsum koj ua dab tsi. Puas yog? Kuv yog ib tug neeg kws, muab hais tias kuv yog ib tug neeg kws muaj hwj chim no yog. Thaum twg kuv cog hwj txwv tag mas kuv tus nam tsev tias koj txiv, koj hluas ntau. Khwv khwv thaum twg hwj txwv ntev los koj txiv, koj los yeej zoo ib yam li thaum hluas ntag. Thaum kuv yuav chais hwj txwv, kuv tus nam tsev tias koj txiv txhob chais na, koj zoo nraug dhau lawm, zoo nraug rau lawm, txhob chais. Vim rau qhov kuv tus nam tsev, nws yog tus kws pab kuv, nws yog tus kws hlub kuv, nws yeej nkag siab los rau kuv. Txawm kuv mus ua Vajtswv hauj lwm rau txawv teb chaws, mus rau qaum teb qab teb, kuv mus ib lub hlis ob lub hlis los nws yeej tso siab rau kuv, vim rau qhov nws yeej paub, nws yeej nkag siab kuv tus kheej, nws tso siab rau kuv. Yog li ntawd qhov no yog txuj kev tsis nkag siab. Es Vajtswv txoj lus hais nyob rau hauv 1 Petus tshooj 3 nqe 7 mas nws hais tias mej cov kws yog quas yawg, mej yuav tsum naj nub nco ntsoov has tas quas puj tsis muaj zug ib yam li mej. Yog li ntawd mej yuav tsum saib taus tus quas puj, rau qhov Vajtswv yeej paub yeej pub tsuj sa rau puab hab rau mej ib yam nkaus. Nim no Vajtswv txoj lus no qha rau peb kom peb cov kws yog quas yawg, peb yuav tsum saib taus peb tus quas puj. Yog zoo ib yam no mas xib hwb xav muaj qha tsum, yus tuaj yeev luj mas xav kom puj na tuaj yeev luj npaum ntawd, yus tsis ob seev mas xav kom puj na tsis ob seev, yus mus tua nroj tshuaj mas yus tsis lub thoob luj li cas mas xav kom yus tus nam tsev tsis thoob luj li ntawd. Yog li ntawd peb cov txiv tsev, peb yuav tsum nkag siab has tas peb tug nam tsev zoo li cas. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus no Vajtswv sau tseg qha rau peb tas peb tsum nkag siab tas peb tug nam tsev nws tsis muaj zug ib yam li peb. Puas yog? Tseeb tas peb cov nam tsev peb yeej tsis muaj zug ib yam li peb cov txiv tsev. Peb cov txiv tsev los peb yuav tsum nkag siab zoo mus rau peb cov nam tsev. Kuv yuav tau kuv tus nam tsev tau rau lub xyoo, tau rau lub xyoo no, has mas tsis yog tas kuv qhuas qhuas.